Selanjutnyo kito hormati guru kito basamo, adiak ambo Tuanku Kuniang Fajri. Selanjutnyo para pengurus surau atau musala La Tahzan. Alhamdulillah, berkat kebersamaan kito, ambo baliak-baliak se siko, Bapak Ibu, alah sudah je surau rancak ciek, Pak. Baa ko capek nan terkenal e, Tuanku? Karano merek La Tahzan ko, Pak, iko gak langka mah. Ambo patang Bapak di Pasisia. Lah pai ambo ka Pasisia, lah pai ka Medan, ka Jakarta, ka Pakanbaru, ka Bali gai, ndak ado basuo namo surau La Tahzan tu. Ah, sia lo lah ko nan mamikian gati. La Tahzan tu aratinyo ndak ado rusuah. Jan rusuah, jan takuik. Dalam rangka Tahun Baru Hijriah 1445, iyo, kini lah masuak sahari dalam bilangan nasional. Kalau bilangan awak di Anam Lingkuang, alun lai. Nah, cak luluih je awak ko. Ha, beko tu Ungku Muhammad Arif, baa ko lah dulu je. Ko kan manuruik nasional. Malam tadi ambo tabligh akbar di Andaleh, Padang. Siang hari tadi ambo di Balai Salasa, Pasisia Selatan, di pantai, namo pantai dak tahu deh ambo. Kini siko, bisuak di Padang lo baliak, Bapak Ibu yang bahormati. Hari Salasa ambo di Pasaman Barat. Ha, di saminggu ko karajo tabligh akbar tentang tahun baru Hijriah. Kini selanjutnya menghormati para angkuniak mamak, imam katik, labai pagawai. Wabil khusus kapado amak-amak, ibu-ibu, umumnyo masyarakat yang telah hadir di Surau La Tahzan malam kini. Partamo, kito basyukur kapado Allah dengan mangucapkan kalimat, "Alhamdulillahirabbil," lagi, "Alhamdulillahirabbil." Salawat dan salam samo-samo kito sampaikan kapado arwah junjuangan kito, yaitunyo Nabi Besar Mustafa Muhammad. Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hijrah artinyo pindah. Dihitung tahun Hijriah ini semenjak Nabi awak pindah dari Makkah Al-Mukarramah, pindah ka Madinah, sampai kini lah 1445 tahun sahari, Bu. Ya. Jadi, apo yang harus kito bahas malam hari ini, Tuanku? Ndak usah panjang-panjang, karano ari lah 10.30, Bapak Ibu. Lai nampak jo ambo dek awak lai? Lai bara nampak dek awak? Ciek duo. Ha, iyo ulun baa bana awak lai tu doh. Kalau lah duo-duo mato awak mancaliak ambo nyo, alah tu Tuanku lah duo-duo Tuanku den caliak. Ha, sudah lai. Lai talok mangaji lakik jam 11? Ha, iyo tu. Lakik jam 12 lai talok? Lakik jam 1 talok? Ha, di ambo indak. Kito angkat temanya adalah hijrah, kito maknailah berpindah daripado yang tidak diridhoi Allah, kito pindah kapado yang diridhoi oleh la ilaha. Kecek Allah dalam Quran ko. "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum." Wahai sagalo urang pik maintang, baiak nan tibo atau nan indak tibo, urang banyak di Pik Maintang ko, Pak Ibu. Iyo, guru ambo partamo, Pak Ketua, guru partamo manunjuakan ambo kaji Al-Kalamu, manunjuakan baramulo puji, manunjuakan mangaji partamo sakali, urang Pik yaitu Ungku Sutan Hasan Basri, tu bakubua situ, ah. Kuciang kariak dikenal urang. Pak ndak tahu gak timbul tu? Pak ndak masih koro mantu. Inyo lah mangaku ka ambo tadi, awak urang anu, Ungku, ceh, Bateh Sumbar. Di ma Bateh Sumbar ko? Di Kapur Sembilan. Pangkalan, ndak Pangkalan Kerinci dah, Pangkalan Kerinci tu di Riau tu. Ko Pangkalan, sudah Kelok Sambilan. Ah, tu ado di sinan tu surau rancak ciek be, bo. Rancak pado iko surau tu, ampek batingkek. Ah, tu Pangkalan namo tu, dakek Tugu Bengkolan tu. Masuak awak ka kida, ah, tu namo Kapur Sembilan dalam, eh. Ado ambo ngaji ka situ dulu. Ah, dinyo ndak tahu. Tapi kalau urang siko ko tahu ko nan tuo ko, sia Ungku Sutan Hasan Basri tu. Ah, tu guru partamo ambo, be. Guru kaduo ambo urang Sangagak. Buya Ungku Sarbaini urang Sangagak tu, Ngku, nak? Urang ma tu, Ngku? Buya Ungku Sri Sarbaini. Ah, di bawah tu, dakek, di ma namo kampuang tu? Toboh. Toboh Ketek Sangagak kan ampia nyo dah. Urang Toboh Ketek guru ambo nomor duo bae ko. Nomor tigo, Ungku Kali Ulaan. Ah, di Ulaan guru ambo Ungku Kali Amir Ulaan. Lah maningga sarolah tu mah. Buya Ungku Sarbaini lah maningga, Buya Ungku Ulaan lah maningga, Buya Ungku Sutan Hasan Basri Kariak lah maningga lo. Ah, kini awak lo ka maningga lai ko. Apo indak, kalau iko roman, eh. Ambo maoh-maoh je ko sanak, ndak nan ka lamo ge ko doh. Ah, oh, Pak Wali cewak mudo sabanta lai ko nyo. Kan kalau mulai agak latiah-latiah tu. Bah. Gak duo kali lai lah. Amak batanyo lo bara kali rayo kan. Inyo jadi ka jadi ampunai kan sakali lai mah. Amin. Alah, jadi Bapak Ibu yang ambo hormati, jadi kajian kito apo, Tuangku? Manjago diri, qu anfusakum. Wahai urang Pamintang, jaga dirimu. Badan awak. Wa ahlikum, sanak keluargamu, dunsanakmu, urang kampuangmu, kamanakanmu, wargamu, jago. Ingek dunsanak, di dunia ko ndak lamo doh lai. Jan bangih ka ambo lai, kalau iko bantuak urang Pamintang, ndak ado nan ka lamo gai ko doh. Alah mangok-angok sado alah, ya. Nah, tamasuak nan duduak di lua tu, enggak, ya? Iyolah mangok-angok. Ndak lamo lai tu dah. Iyolah mangok-angok bauang. Kullu nafsin zaikatul, seluruh yang bernyawa pasti mati. Nah, dengan momen Hijriah ini, mari dunsanak, kalau tahun kamarin mungkin ado dunsanak nan tingga sumbayang, tahun ini kito tingkekan. Tahun patang ko mungkin suami wak alun namuah sumbayang. Ah, tahun kini suruah sumbayang lai. Kadang-kadang amak-amak ko, awak ibu-ibu ko, kalau disuruah laki tu sumbayang namuah dah. Uda, ka surau lah lai dah. Ka surau lah kau. Iyo, awak tu. Ado penyuluhan dah, diundang awak di Kuniang Fajri. Surau lah. Pailah kau surugo jo ungku tu, ceh. Ah, ndak tele paja tak? Sagagah kau Kuniang Fajri, ado gini bini tu. Ah, pailah ka surugo jo ungku tu kau, ceh. Ah, kok iyo diambiak dek urang bini tu baa beko. Kami ungku-ungku ceh awak ado nan buruak-buruak. Kuniang Fajri yang bantuak kamek, eh. Kalau ambo, anak kada baco, yo bana gagah, nampak dek ambo. Caliak foto ambo di spanduk, ibu tu gagah bana. Ya. Ah, hati-hati wak laki-laki, turuikan bini wak tu ka surau. Ah. Masuak ulaan itu, ah. Oh, ngaji jo ulaan tu dah, ah. Pai ka surau. Kok indak, bini ka surau, WA ka lapau. Manga itu, ah, kau judi online tu? Iyo nampak itu, ku bakoa tu, ado di dongko. Bakoa tu, mungkin judi lah itu mode kini lah. Kalau awak zaman awak bakoa dulu. Main remi, badomino. Kalau kini ndak ado itu nampak lapau lai doh. Ah, mangaran iko judi online. Judi online ko virus yang sangat mematikan, Bapak Ibu. Cubolah dipikia-pikia, kadang-kadang karajo laki wak tu bakuli. Kuli gaji 120 sahari nyo, Pak. Manunja sawit kalau di Tiku nan tu nah. Mamanen sawit, kalau siko mamanjek kambia baduo baruak. Apo indak? Ba urang siko, urang manjek kambia apo baruak? Ha, baruak. Apo jo? Cadiak urang pado baruak. Cadiak senek tu je jo. Baruak manjek, awak di bawah. Baruak ko yo bana gadang lo jaso, kadang-kadang pengertian lo. 1000 turun kambia, anu diarok tu ko, aia sagaleh. Aia susu sagaleh, nasi sagaluak, jo galuak lo tu. Ha, beko awak manimo upah 400 ribu tu. Ha, lah kuliah anak baduo dek baruak tu. Ya, baruak santiang. Baduo anak kuliah dek baruak jo. Anam baruak tu aniang-aniang je nye. Ha, kadang-kadang tu balakak lo baruak tu. Ha, tingga tu bapai, kaji tantang tu je. Awak kaji tadi hijrah, baruak ka baruak, disabuik Muhammad Arif tu je. Kadang-kadang di lua tu, Muhammad Arif baruak baco je. Nah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin, dunsanak ambo sadonyo pementang, pastikan kito ado hijrah, ado perbaikan, baso kini ado pembenahan, ado berbenah. Daripado ndak sambayang ka sambayang, nan paliang bahayo nah kini ibu-ibu ko, dari indak bakasapoan. Nah, tu banyak bana kini tu. Gara-gara cirik ayam ndak jo bakasapoan. Mau mai baru babuek garanik, patang ko bakaramik dah. Akhirnyo tuka jo garanik, 400 sakotak. Garanik nan maha itu. Baru sudah dipakai, dipasang di urang tukang baru, sanjo naiak ayam tetangga. Ayam ndak bautak. Urang Minang ko halus, Bapak Ibu. Memang ayam wak kecek ndak bautak, tapi urang punyo ayam taguntiang ati e. Ayam ndak baaka, indak baperasaan awak ayam. Tadi den pasang kuramik baru, alah ka ayam ko lah mancirian. Ayam katumbuahan. Ah, tadanga dek urang punyo ayam. Alah 4 tahun tu lah maningga lo Mak MK Muslim Kasim. Ah, sampai kini tu jo bakasapoan tu lah. Gara-gara ayam. Mak MK tu terakhir ka rumah ambo, Bapak Ibu, waktu itu. Nyo duo kali datang ka rumah ambo, waktu jadi bupati je, Bapak Ibu. Ah, tu waktu nyo ka mancalon jadi gubernur je. Hadir nyo ka rumah ambo, Bapak Ibu, di Pariaman. Sudah tu dilanjutkan oleh Pak Ali Mukhni lai, Bapak Ibu. Akhirnyo ko cek so tribun lo, cek ka rumah lai. Ah, bisuak ko sia ko lah. Bisuak ko lai ciek ko jo ka dipiliah dek urang, ambo dak tahu lo doh. Urang siko lah agak nuon tu ya. Agak takuik yo tu ya. Tadi ado sabuik dek Pak Wali Nagari, pado mampakapuak ka urang, cabang puak awak lai. Nah, bisuak ko calon ado tigo. Sia tu Tuangku? Nan partamo Acik Suat Tribur, nomor duo Acik Suat Tribur juo, nomor tigo Acik Suat Tribur lo liak. Iyo, kalau ayam mak tak kata caro itu Tuangku. Nan lain tak sabuik tu lah. Jadi singgung lo urang lain. Iya. Mau patang ko sobok dinyo di anu di Sungai, di Batu Basa bagalek di rumah Wali Azimuddin. Ah, lah, lah liek Bapak Ibu. Jadi, kaji kini pindah ka nan balun, ah. Awak lah payah ka surau sampai jam 11, sampai jam 12 lah batanggang, lah didanga kaji, lah sampai sambutan dari wali nagari. Kiro we masuak tahun baru Hijriah, nyo mode itu we nyo sanak. Nan bagunjiang, bagunjiang juo, nan pambingik, pambingik juo, nan indak mambayia utang bakalabiahan sampai kini indak ambo mambayia-bayia. Ah, ditanyo dek ande tu, ndak akan masuak sarugo lo rencana e tu. Ndak sakik paja lah. Masuak sarugo kama namo e? Utang ndak babayia, bakasapoan barupo sanak ndak amuah, samo-samo Sikumbang suku e. Banyak siko urang Sikumbang ko. Ah, kuku nan bateri kecil, wak. Samo-samo Sikumbang. Kalau ambo, suku ambo Koto, Bapak Ibu. Ado mamak ambo siko, ako, apa sampai mamak ambo Koto? Urang Koto ko gagah-gagah, cadiak-cadiak. Ha, yalah. Mamacik tampuk kekuasaan di Indonesia, urang Koto paliang lamo dah. Sia presiden paliang lamo di Indonesia, sia takana deh? Sia? Ah, yo Soeharto. Soeharto tu namonyo kan Suar dek ande tu. Dek suku e Koto, Suarto jadi e. Ka lamak tuangku mah. Baa lah takantuak bana awak. Pulang wak lai. Sakali ko ambo kamari baru lah ka bausia je. Yo ndak ado doh, pai mah. Nah, jadi ulang baliak kaji gitu. Jadi makna hijrah tu itu adokan perubahan. Jan sampai mode itu ka mode itu se, Bapak Ibu. Rugi awak. Sedangkan awak diubah dek Tuhan dari mudo, kini alah mulai tuo, sudah tuo ko, Bapak Ibu, mati ko lai ko. Tapi ndak apa-apa, Bapak Ibu. Tapi kalau ibadah monoton, ka mode itu jo taruihnyo, ndak ado artinyo kito hijrah, Bapak Ibu. Ndak ado artinyo tahun ko baganti, kana diganti nah tahun ko indak. Kana Sinayan dituka jo Salasa, kana Salasa tuka jalah samo jari ko sadolah lai. Guno itu-itu, Bapak Ibu. Kalau hari Senin, mungkin ambo ndak duha, mungkin hari Selasa bisa. Mungkin tahun patang ko, ambo ndak ado puaso Muharram, mungkin bisuak ko bisa puaso hari nan ka-9, Tis'ah, hari nan ka-10, Asyura, dan hari nan ka-11. Bilo tu Tuangku, kalau sahari bulan awak ari Akaik ko, ha, nasional ko ikuikan, Akaik, Akaik salapan, hari Sinayan nan ka tibo, puaso sunnah. Hanyo sia nan namuah puaso ko, nan mudo-mudo, nan tuo-tuo ko je ko. Lah ampia-ampia, lah ampia ka pudui ko, ha. Amuah ko. Tapi nan kuaik-kuaik ko, arok lah ka amuah. Puaso ah, Tuangku, awak mudo lai. Kadang inyo pudui dulu. Nyo ganjia lo bantuak nan mati ko, nan mudo-mudo ko dulu. Nan tuo-tuo tu lah patuik mati, yo lah, andai lah bara umua andai. Ah, lah 70, alunyo mati lai. Iyo. Patuik 70 tu kan lah mati dek itu. Iyo nan mudo-mudo je maningga. Bacaliak-caliak, iyo nan mudo-mudo je maningga zaman kini, nyo nan tuo-tuo ko lamo mati e. Sabab nan tuo-tuo ko ndak ado makan mi ye doh. Makan mi ndak ado, makan cokolaik ndak ado. Ah, tu makan e ubi, gulai sagu, gulai jariang, gulai taleh. Ah, kalau nan mudo-mudo kini, ma amuah makan gulai taleh tu lai. Ah, tu beko capek mati e mungkin. Lah, kembali ke persoalan kita. Yang pertama, Bapak Ibu, tingkatkan volume lah. Pastinyo, bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Mati tu baso awak e pulang kampuang. Kampuang awak pado sabana e dunsanak bukanlah di Pik Maintang ini. Bukan di Padang Pariaman ini, bukan di Sumatera Barat ini, bukan di dunia ko sabana kampuang awak. Tu di ma kampuang awak sabana tu ko? Kampuang awak sabana di aki. Nabi Adam tu dibuek di sarugo neh. Ndak di ateh dunia ko doh. Ah, ka dimasuakan ka sarugo liak. Di awak di sarugo neh, tampaik awak ko. Lai amuah awak masuak sarugo? Oh, tasasak ai tu. Lai amuah awak masuak sarugo? Lai amuah awak salingkuh? Masuak sarugo tasasak. Ah, kalau buek doso banyak lah tu. Ah, kalau iyo ka masuak sarugo, Bapak Ibu, di ateh dunia ko kecek Rasulullah, ad-dunya darul amal. Baramulo dunia ini tampaik baramal. Wal akhiratu darul jaza. Dan di akhirat nanti manarimo hasil karajo awak. Kalau elok awak karajo di dunia dunsanak, di akhirat mako elok kito tarimo. Bilo buruak kito karajo di dunia ko, di akhirat buruak lo kito tarimo. Di kito ka baliak ka akhirat, kito marantau, Bapak Ibu, kini ko nyo. Ari pulang lah diagiah tahu, seluruh perantau satinggi-tinggi tabang bangau, namun pulangnyo tetap ka kubangan juo. Salamo-lamo awak iduik, awak tetap innalillahi wa inna ilaihi. Bolah. Kalau iyo awak ka pulang kampuang, tantu adaik Minang lah ado dek awak. Bajalan babuah batih, malenggang, kalau pulang awak ka kampuang. Caliak dek ande-ande, pulang urang dari Jakarta. Apo dibaok oleh-oleh, mande? Dodol. Pulang dari Medan, a dibaok e? Martabak apo? Sumarang itu deh. Salah. Manga martabak? Ka martabak je tangan. Kalau pulang dari Pakanbaru, a dibaok? Aneh. Pulang dari Padang, a dibaok? Mingkuang. Pulang wak di dunia ka akhirat, a apo? Sia lo manunjuakan ka awak tu, eh? Ado lo ungku mangecek tu, kalau mati bawa lamang ado. Tu apo awak bawa tadi tu? Oh, amal, betul. Cuma kok yo lamang tadi tu. Kok kukuniang Pajri lo manunjuakan sajak jadi penyuluh, ma tahu ambo. Kalau ka mati, buek lamang. Nah, oke. Kalau betul amal nan ka dibaok mati, maaf dunsanak, kok nyampang bisuak pagi, nan mananam datang mancabuik, nan mampunyo datang manjapuik. Kok mati awak bisuak dicabuik malaikat mauik, maaf dunsanak, alah cukuik nan ka dibaok? Alah cukuik nan ka dibaok? Kalau alun dunsanak, marilah. Mulailah lai, minimal mulailah berzikir sudah solat. Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali. Jan ditiru lo paja kini tu. Ado paja sudah sumbayang lansuang je mambuih le. Malaikat heran lo, "Kama ang?" cek malaikat. Iyo, Pak Wali, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Lari, eh. Jo imam-imam itu lari. Malaikat heran lo, "Kama ang?" cek malaikat. "Wak sak cirik kai." Tadi sudah magarik cirik lo, ang. Sudah isak cirik, sudah sumbayang. Yo, tak sak cirik yo, cek malaikat. Tiok sudah sumbayang tu takaja nah lari. Guru awak lah maajarkan, lah diwiridkan, sudah sumbayang tu tampek yang sangat mustajab di sana. Alangkah indah sudah sumbayang tu, berzikirlah agak sedikit, bertasbihlah agak sangenek, 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Kontinu kalau lai dibuek, Allah ampunkan doso, lau kana zubraitil waizin, walaupun sabanyak buriah di lauik, sabanyak bintang di langik, sabanyak kasiak di pantai, diampuni dek Allah kalau lai awak buek amaliah itu. Ah, kini paja antun ndak amuah lai doh. Nabi ndak mambuek, kalau tidak dilakukan oleh Muhammad, bid'ah. Bakecek Abdul Samad, limo jari je dipakainyo. Kalau tidak dibuek Nabi, bid'ah. Kalau tidak dibuek Nabi, bid'ah. Ha, kok tahun baru Hijriah model ko, ndak ado lo Nabi mambuek bacaramah ko doh. Ha, bid'ah lo namo e ko mah. Ha, tu lah badoso lo tu mangecek urang bid'ah tu samo jo mangecek urang masuak narako, Pak. Jan murah je manyabuik urang bid'ah. Oh, si anu bid'ah, si anu sasek. Awak badonam malah. Urang lah ka Mesir ge mangaji urang tu. Lah ka Madinah, lah ka Makkah mangaji S2, doktor di Makkah. Awak mangaji sakali saminggu mandanga paja tu ceramah, alah barani lo mambid'ah urang tu. Iko kini bijo-bijo e ko, Pak. Wah, generasi aluih-aluih ko nan ka dibawo e, Pak. Kalau awak nak mangaji ko, ndak kado gai talok dek ko. Ah, ko nak aluih-aluih, Pak, ko nak masuak pesantren, Pak. Suah lah ka SD, suah SMP tu lah, ya lah. Buluih jo agamo lai ko. Ambo nak patakuik e dunsanak. Tamaik anak SD, masuak SMP, SMP masuak SMA, tu masuak Unand Padang, buluih agamo e. Ndak picayo uji lah. Cubo tanyo ka anak SMA tu, bara rukun mandi. Beko rukun nikah nan sabuik ungku tadi, rukun mandi tantu paja tadi dah. Asai lah awak lai. Iyo, manga namo e. Ungku masuak santeren tu maha. Apo e nan maha? Ambo balimo anak ambo santeren pai ko. Ko tadi ko lambek ka pesantren ka mantan piti tu anak. Nah, dari maha dak? Maha lah SMP lai. Cubolah, ka SMP tu bara balanjo e sahari, Buk? Talok 5.000 sahari anak SMP kini. 10 ah. 15. Ah, 15 kali 30 hari bara dibaok tu? 450 ah, bagianlah makan tibo rumah liak kan. Anak ambo santren 300 sabulan je, Buk. Dak ado makan rumah tu, Buk. Ah, nan maha awak santren tu. Dikawal lo limo. Yo dah, sumbayang dikawal limo kali samalam. Puaso Senin Kemis dikawal. Mode tu, Pak Ibu santren. Cek ibu-ibu, kami pakiah-pakiah ungku-ungku ko cari pitih di santren. Ndak, kami mangajarkan ilmu yang bermanfaat. Kalau pitih, Pak, bagaji kami di pesantren tu, misalnyo kami minta iuran anak ko, bagaji kami 1 juta, sabanta abih, Pak Ibu. Tapi kalau dapek dek anak tu, fa'ala yaf'ulu, nasara yansuru. Dapek dek bab limo bab sabab tu, muncuang buruak manuju anak sampai mati. Tahu kaedah bahaso Arab, Bapak Ibu? Bapahalo jo kami lai. Di guru-guru tu, Pak, jan awak kecek santren maha, santren tu, ndak ado, Bapak Ibu. Kami cari amal yang jariah, amal yang mangalir pahalanya. Kalau cari pitih, ancak jo alai ameh lai, Bapak Ibu. Ambo alai ameh tu pandai nyo, Ibu. Manjua, bauntuang juo, mambali, bauntuang juo. Banyak sanak ambo alai ameh, Bapak Ibu. Manggaleh kaji ndak ado doh, tanyo ka ketua. Ado di, barang ku bayar nai ka sasan, ndak ado doh. Ndak ado bayar-bayar doh, beko ka pulang ambo, ambo kasih je lah tu, kalau ndak sagan awak. Kadang-kadang dek Pak Wali, urang ko takuik maundang Mamak Arif. Mamak Arif tu lah, anu tu mah, maha. Ah, beko caliak lah. Ndak usah agiah kan bapitih, nomor rekening je minta adih je beko tu. Niang nawa dek. Lah, jan kecek awak pesantren tu maha, indak neh. Di anak-anak awak, nah, anak awak, Bapak Ibu, kini urang lah banyak miliah santren, Bapak Ibu. Oh, santren ndak formal. Formal, Bu. Lah pakai ijazah kini, bisa nyambuang SMA. Bisa ka fakultas, bisa. Anak ambo kecek kalai anam ni, Bapak Ibu. Buya, awak ndak kuliah di Indonesia, Buya. Baa tu, anak ka diparaja lai je. Kuliah awak di Mesir, Buya. Kuliah awak ka Yaman. Ku Fajri ka Yaman kuliah awak. Ndak masuak kuliah di Indonesia ko kalau ndak santren, Bapak Ibu. Model itu ilmu yang diaja dek Buya, dek guru pesantren. Hanyo namuah tu lah. Ah, pesantren tu takabek wak dek eh. Ndak buliah anak wak ba-HP kan. Agiah lah HP tu mah, lah bajudi online karajo eh. Anak SMP tu ngku lah online tu ngku. Anak SMP, anak SMA, apolagi mahasiswa. Kok ka bangih ka berang lah mananga ambo tu, ah. Ah, lah itu karajo e kini tu. Judi online, online ko lansuang tabukak taruih 24 jam. Zina online. Pandai, Bu, bazina online? Pandai? Bazina aja pandai? Ah, mujua tu. Sia lo ka maaja, ado guru e siko. Ah, zina online di HP ko juo ko, Bapak Ibu. Nyo bisa mancicibiah. Iyo. Ado patang ko dapek lapor nan ambo, ah. Anyo suruah bukak anu baju urang padusi tu. Apa jaku handi lah dibukak lah. Ah, iyolah sakik ang mah. Tanaman-tanaman nan sakik kongko. Hanyo video call. Ah, disuruah paja ko ka kamar mandi, ah, bukak baju salolah. Ah, tu, anu namo itu ngko? Itu namonyo zina online. Ah, baa kajadian di negara sato lai. Ah, sabab ngko agama tidak ada. Eh, labiah wakatu ko nah. Alun ka alun je jam bara sudah ko lai. Lah lamo bana tadi. Ah, lah jam 1 lagi ya. Lah lewek lo 5. Ah, ikolah Bapak Ibu, tujuan kito di Musala La Tahzan ko maadokan tabligh akbar, ndak banyak doh, Bu, acara urang. Di Paik Mintang ko antah ciek jo duo konyo urang buek acara model ko. Salabiah ndak ado lai tangko. Tapi kalau tahun baru Masehi tu mah, baorgen eh. Alai ko tahun baru Masehi mamanggang ayam, ayam ge marasai deh. Mamanggang hiu, mamanggang sagalo ka dipanggang eh. Ah, ko bara rancak ko, Bapak Ibu, tapi sayang bagaje Pak Wali tadi, urang banyak nan tibo, ikonyo kama urang ko payie ko lah. Kok bajapuik jo carano nyo nak Pak Wali. Pin baru untuak partamo ko ketua, partamo mah. Sudah ko tahun depan tu kito tingkek lai. Kalau kini wak perdana tu biaso sajo. Nah, ini Bapak Ibu, ambo minta tamat SD, tolong masuk anak santren. Ko, nyo ndak amuah doh ko. Ah, tu anak durako. Ambo gak kareh, Bu. Kalau ado anak, yuang, waang tamat SD, yuang, masuak ang ka santren, yuang. Ndak kecek anak. Ko anak ko durako ko, Pak. Induak e manyuruah indak kaje. Oh, ini indak, Jang. Induak e, jo ayah e, mamak e, gai tuntangan, nak, nakan, tamaik nakan SD, masuak santren deh, no yakin, atau di Suo Lubuak Tajun tu, ah, atau Mato Aia, atau Tapaki, atau ka Sungai Asam, kan banyak santren. Ko pesantren, Kabupaten Padang Pariaman ko terbanyak pesantrennyo, Pak. Sampai ka Ulakan tapaki, siko jo bara sakaliliang ko santren sadolah ko jo, Pak. Ah, jawab anak, "Ndak." Ah, ko anak durako. Masuaklah, kama-kama anak tu lai. Ndak dapek ilmu berkah apo, Pak. Tapi kalau dapek pesantren, gak 3 tahun jadinyo. Kok caro umum, umum lah sudah tu. Tapi lah ado dasarnyo, Bapak Ibu. Ini juga termasuk hijrah. Hijrah memasukkan anak dari umum kepada pondok pesantren. Pesantren tu, Bapak Ibu, 24 jam dididik. Jo lalok-lalok e diaja lai. Jo makan-makan e diaja. Ambo caliak anak ambo makan tu ko. Ciek jo gimah ndak ado tingga. Alo mode makan congko dijilek. Tapi ndak bajilek doh dah. Memang ado adonyo sunnah, ndak kalau awak kan basaserak anu situ masuak. Ndak cayo apo pai ndak santren. Caliak anak makan lah. Ambo anak ambo kan pulang patang libur mah. Sudah 58, nan kali limo lah naiak kali anam, nan katigo naiak lah kali ampek. Di rumah makan, so, kalah ambo dek Bapak Ibu. Saban pas diambiak nasi tu, kalau awak kan lah tingga, banyak tingga, kecek mano kuando lo, ah, rajaki samuik. Rajaki samuik, dek. Kalau anak santri makan yang barasiah pinggan, la ilaha illallah. Kalua, Bu, ambo yo bana ndak taraso, Bu, Ibu. Ambo magiah balanjonyo 150 saminggu, nan padusi tu, iyuannyo 300 sabulan, barampek 1.200.000 sabulan. Tibo di rumah, Bu, nak kalau libur tu, anak ambo putri baru nak masuak lah barampek urang. Tibo di rumah, dari dalam rumah ka teras tu je, mamak, ah, sasak mambiak jilbabnyo. Inilah hasilnyo anak santri. Dari dalam rumah, ka pai ka teras rumah. Ah, tu sasak ambiak jilbab tu, ndak pernah nyo kalua nampak. Induak e jo kadang-kadang ndak lupo e. Bisa nyo pai ka laman tu ndak pakai jilbab. Pi kalau anak santri tadi, ka laman, manga ka laman, ka teras saja. Tibo tamu laki-laki, rap lari ka biliak sadolah tu, Pak. Bukan anak ambo ndak ajan dek urang laki-laki. Jan salah-salah lo, ah, tu anak santri andi, jan ngecek andi, Bu, lai. Ah, mangai ka biliak tu ko diberesan, kapalo lah barasiah, baru diletak ni urang tu aia. Inilah keuntungan anak santri. Kalau anak SMA, tibo kan laki-lakinyo makan, ah, di pagoan e montok e. Ah, dari ma, Bang? Ah, paja ka diantak setan, paja. Nah, ini juga ada masuk dalam program hijrah. Hijrahlah Anda, memasukkan anak Anda ke pondok pesantren di mana saja Anda berada. Ungku, biaya maha, Ngku, ndak kan pernah miskin. Samo jo urang ka Makkah, Bu. Sia nan pai ka Makkah, lai dek haji, lu ado tadanga dek baru kini, ongkoh haji naiak, Ngku, 75 juta pelunasan, ndak ado ge bansaik baliak Makkah dulu. Umrah kini 28 juta, 30 juta, 32 juta tu, Ngku, baliak umrah ndak ado ge bansaik lo. Takah tu lo, masuak anak pesantren, masuak anak pesantren, ndak ado urang miskin dek itu doh, Bapak Ibu. Dia menghimbau seluruh dunsanak ambo, khususnyo masyarakat Pemintang, hijrahlah, masukkanlah anak ka pondok pesantren. Semoga anak awak menjadi anak yang saleh. Amin ya rabbal. Terakhir, Bapak Ibu, karano ari lah jam 11 lewek 10. Awak bajanji tadi lakek jam 11 nyo. Kiro lah lewek. Lai nampak jo ambo lai? Yo bana nampak ambo. Ha, kita lanjutan. Kini masalah hijrah, pindah daripado ndak sumbayang ka sumbayang dianggap selesai. Pindah dari ndak bakasapoan jadi bakasapoan dianggap selesai. Kini masuak kito nan kaduo lai, karano ambo lah terlalu menjamin, tamasuak diri ambo, bapak dan ibu, kita semuanya akan innalillah wa inna ilaihi, mangko tugas kito tingga ciek lai, Bapak Ibu. Apa itu? Mambarasihan diri dari sagalo doso. Baa kiro-kiro dunsanak, lai ado awak badoso? Tu saparuah. Lai badoso awak? Ambo caliak di Pemintang ko, Mak, tigo doso urang ni, Mak. Ndak banyak doh. Ko di kampuang sabalah tu ampek doso. Siko tigo nampak dek ambo nyo. Ko etek-etek nan bajilbab merah ko sia magiah, urang PDI magiah. Baa ko ndak ijau jilbab, eh? Panguruih merah. Banyak nah panguruih ko. Oh, jilbab, pangurus magiah jilbab. Oh, cembo ko urang merah ko jilbab, eh, panguruih indak. Bisuak ko ijau jilbab, eh, limo. Mintak ciek lai, mintak keciak. Masa awak aciak aja wali nagari ko, Pak. Kan tu bupati tu lah tadi kanagarian kito. Inyo mintak ampia mah. Ndak ambek jalan tu. Ah, jan masuak ciek. Ko jilbab, ko ciek. Bara nah ko jilbab. 60 encek jilbabnyo. Kali 5.000 nyo. Apo lo tu? Ambo barani mangecek mah, lalu ciek pagi bisuak. Nyo di Kampuang Guci, kama lalu, kama lalu, kama lalu. Lu iyo mai lu, dak? Ah, ambek siko, tunggu lo, eh. Eh, lalu siko balian jilbab salin, wah. Sa dibalian je nyo. Iko bupati jaleh urang inyo, urang kampuang, eh. Kami nan jauah nan Singgiang dapek tu, ah. Pulang dalam dapek, kau awak siko cicibie je. Ah, lo gaya urang siko. Itu minta tolong ka tuanku. Oh, mangalam, bo. Awak lo di barek ni. Ambo manunjuakan jalan, lalu siko ambek. Nampak BA tu, BA1F, ah, tu nyo ciek tu. Pagi bisuak lalu jam 9 tu. Ambek. Ah, ka baniang je, balian jilbab. Ah, tu sasak balian tu. Kau ndak dibalian ko, ah, kecek ka pangurus lai. Kana lo banoto di kempes, ko jahek lo anggaik ko, pai. Banoto bupati lo ka di kempes, ko diundang tadi tibo sabananyo ko, Bang. Nah, di Bapak Ibu yang berhormati, nah, jadi doso awak nan ka dibarasiahan tigo. Ko lah sering ambo sampaikan di taklim, di majlis-majlis. Tapi awak siko mungkin jarang basobok jo ambo, Bapak Ibu. Ambo baru sakali ko. Wirik mingguan lai babuek siko ko, Pak Wali, Pak Ketua. Mamak, ah, mingguan tu penting. Maulang-ulang kaji dengan guru tetap awak nan ado di siko. Ah, sudah tu ko wirik bulanan tu silakan, wirik tahunan tu silakan, hari-hari besar. Kalau dimulai kini ko peringatan tahun baru Islam. Bisuak ko masuak bulan Rabiul Awal, mauluik lo dibuek lai. Mauluik awak siko badikia sarafal anam. Kalau ingin awak agak maju sikit, sabalun badikia diundang tuanku penceramah. Dek diceramah ni apo nan didikian urang tu? Kok ndak awak, tantu awak dikia urang tu lah. Oh, ungku ko ho, oh, ungku ko ho, oh, ungku ko ho. Iyo ho, iyo ho. Iyo, kecek awak inyo malaguan ungku je. Dangalah, dangalah elok. Oh, ungku ko ho, oh, ungku ko ho, oh, ungku ko ho, iyo ho, iyo ho. Hah? Ah, itu mangko, dek awak bahaso Arab ndak mangarti, awak maulid Nabi siko badikia sarafal anam, mangko sabalun naiak urang siak jam 11 tu, ah, diundang ungku. Ndak modern gitu doh. Awak kan takuik bana. Alah maju lo kini. Alah bacaramah, gai. Awak ortodok awak namo itu, Pak. Ndak ado kemajuan. Nyo nan ndak buliah tu maubah, manambah buliah. Tapi kok dituka, dulu urang badikia, kini dek pangurus urang jauah, tu dituka jo ceramah, nyo di pagantian. Ah, cak dulu we ka tarang kaji lai. Iyo, awak siko jaleh badikia maulid Nabi, wah. Ah, tibo pangurus, ah, dituka jo ceramah. Aduh, aduh. Pi tambah lah, misalnyo urang badikia. Ah, tapi sabalun badikia awak baceramah. Itu mantap tu. Kini kalau kami bagian lauik, Mak, khutubah kan baso Arab, Mak, tu nah. Ah, khutubah tu, sabalun khutubah tu kami ceramah tu saparampek jam. Ah, tu caro e. Anu namo itu kok ndak maubah doh. Mangano namo itu manyempurnokan, manambah. Karano banyak urang ndak mangarti, ah, sabalun basarafal anam, sabalun badikia, sabalun khutubah baso Arab, ah, ditagakan ungku-ungku ulama awak tu untuak manyurahan apo, ayuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kalau ndak dicaramah ni dek ungku doh, ndak ngarti ke awak doh. Lai sah tu tongko khutubah tu ndak ngarti wak sah. Sabab khutubah tu ndak wajib mangarti doh. Khutbah tu didengar saja. Baiak urang Arab, baiak urang Cino, baiak urang Japang, baiak urang India, dangalah khutubah tu, sah tu. Tapi kalau dakwah, yo, berdakwah awak di adok urang Japang, baso Japang awak. Berdakwah di adok urang Minang, baso Minang awak. Ko ambo dek urang Minang, baso Minang, ko ndak baso Japang ambo tadi ngomong. Ko siko urang Minang, sadolah ko baso Minang je awak pakai lai. Pi cubolah manjadi urang Japang, sadang jadi urang Japang, lo ambo lai mah. Tadi ambo ngaji di pasisia masih urang Minang, ah, baso Minang lo ambo, Bapak Ibu. Malam tadi di Padang, baso di Andaleh, Bapak Ibu. Musajik Al-Hidayah Andaleh. Banyak lo urang Pariaman situ. Ah, dari sinan jam 10 malam, ambo langsuang ka Lunang, ka pasisia malam tadi, Bapak Ibu. Pasisia acara jam 10 pagi sampai zuhur. Dihadiri Bupati Sulawesi Selatan. Ah, dah tu ambo baliak Pariaman liak. Tibo rumah lah magrib. Amak nelpon tadi di jalannyo tadi, Pak. Amak nelpon ambo tadi tu ambo diulaan baru tu. Ah, tu bangun sumbayang magarik tu, siko sumbayang isya, ndak ado ciek lah tu, Mak. Memang ndak ka takaja kan, mau magarik ndak takaja, isya ndak takaja. Nah, jadi untuk itu, Bapak Ibu, kita kembali baliak. Jadi, kini lah mulai perdana acara besar kita, Tabligh Akbar, tahun baru Hijriah. Nah, bisuak ko pasti bulan Maulid bisuak, Mak. Isra Mi'raj lantang. Alah lo. Ah, alah lo Isra Mi'raj, alah lo tu. Ah, nah tu alah banyak ko, Mak. Musajik wak 6 bulan baru yo. Santrek surau wak. Ah, tu iyo badaftar rumahnyo ko. Tapi indak, nah, daftaran indak paralu dibantu, nah, enggak. Kami tegur, kami tegur. Apa kok lunyo lai, cek? Iyo, iyo, iyo. Ah, tu urusan itu kok yang Pak cerita. Kecil masalah. Ketek masalah itu, Bapak Ibu. Nah, jadi Bapak Ibu, kini tingga kaji kito tigo lai, mambarasiahan doso nan tigo. Nan partamo doso tubuah, lai urang Pek Mentang ko batubuah. Ah, namo doso tubuah ko, pa dateh pa, siak dateh siak, pa. Nan kaduo doso nyawa, lai awak banyawa. Namo doso nyawa, sin bawah si, ra ya bawah riak, si. Nan katigo doso hati, lai dunsanak ambo punyo hati. Nan dikecekan doso hati, min dapan mu, nun dateh na, pa ya bawah piak, muna. Tigo tu dosonyo. Ah, bulan katibo tidak hari tunjuak tu nyo tu. Yo, lagi lah, woi. Beko tunjuakan sadoe namuah mundang mamailai. Kaji lah salasai sadonyo je. Oke, doso tubuah pasiak. Nan dikecekan pasiak itu apa? Tau lai bakarajoan. Itu namoe pasiak urang itu. Nyo tau sumbayang wajib, tapi nyo ndak ajan sumbayang. Nyo tau bagunjiang tu haram, tapi karajo nyo juo. Nyo lai tau. Ah, urang tau bakarajoan indak, itu namonyo urang pasiak. Banyak urang Pek Mentang, Bu. Ko nan hadir kini aja banyak. Apo indak? Indak ado lo kecek. Awak lo ka dikicuah, eh. Indak panjang-panjang lo, Bapak Ibu. Pokoknyo definisi pasiak tu tau lai bakarajo indak. Kok ado suami wak indak sumbayang, barati suami wak pasiak tu. Ndak paralu na lalok jo inyo tu doh. Awak lah suah lo lalok jo inyo ko. Pado ko ajo awak ndak do sumbayang kan, ko baranak je wak ciek saminggu deh. Alo laki. Ciek saminggu baranak deh. Ah, barang ko, ah, tuli ndak sumbayang laki tu ko, ah, baranak ciek saminggu. Kalau sumbayang tu tigo anak awak saminggu deh lai. Asiang-asiang je surah. Bu, kalau ado ibu dapek laki atau dapek minantu ndak sumbayang, itulah malang bana nasib, Bu. Kecek Nabi Muhammad, ko gak kareh, Bu, ah. Kuik-kuik tu awak je. Kecek Nabi Muhammad, kalau ado suami awak ndak sumbayang, lalok wak samo inyo di ateh tampek tidua, jo laki nan indak sumbayang tu. Laki wak bara kaye? Nah, ado nan sumbayang laki awak? Lai, nan indak sumbayang? Ah, kan duo laki awak tu. Ai lah murah takecohnyo. Oi, ado nan indak sumbayang laki awak? Lai, nan sumbayang lai lo. Ah, kan yo duo. Ah, yolah mandeh lah. Nan sumbayang lai laki, nan indak sumbayang lah. Kecek Nabi Muhammad, barang siapa tidur dengan suami yang tidak sholat, samo urang ko tidua jo babi. Kondiak je jo baso mak ko kandiak. Jadi beko murah caro tibo rumahnyo, Bu. Kini kan patang Akaik malam Sinayan tibo, wah. Paguno na ibu dek ko beko. Anu na digalak na tu tuo. Ni lah tuo galak lo, eh. Tantu lo di. Ah, beko murah caro ibu. Masuak ka biliak. Udahlah bantuak babi bantuak ini dah. Ah, tu caro we lai. Bantuak babi udah bantuak. Baa Anton, sabab nampak den, udahlah 3 hari ko ado sumbayang doh. Kecek Muhammad Arif TBS, kecek Tuanku Bandaro Sati, urang padusi nan lalok jo laki indak sumbayang, samo jo lalok jo kondiak, jo babi. Ah, kalau ndak jo ngarati doh, ah, tu lah, ayolah pakak turiak laki wak tu. Ah, siram je lah jo aia angek mangalagak bisuak pagi lai. Lamo na mati. Ah, ko maoh Bapak, ko ndak sumbayang tu, jauah bana tingga awak. Ko anak-anak awak lah urang, lah baranak urang, kadang lah bacucu gai. Ndak jo takana iduik ka mati dio ka baakhirat, tingga bana awak beko. Tu doso tubuah, pasiah. Nan kaduo doso nyawa, siriak. Nan dikecekan siriak itu apa angko? Nan dikecekan siriak, ado lo nan bakuaso lain dari Allah. Baru se sakik baru, anyo disakik urang. Den kanai den urang. Di anuan urang, dikajoan urang den. Ndak jua bali kadai, ah, kadai dikajoan urang. Murah jo siriak awak aman. Banyak kaji masalah siriak ko, Tuangku. Banyak. Tapi nanti-nanti kito kaji, Bapak Ibu. Terakhir, doso hati. Nan dikecek doso hati tadi dikecek munapiak, iyo dimuncuang indak. Ko urang munapiak ko, banyak lo ko di nagari awak. Kecek awak ko iyo ayam kiro musang. Ah, tu, musang babulu ayam. Kecek awak ko iyo kawan di ande, kiro we lawan. Kalau di adokan awak iyo nak baadiah, baa dinda, lai sasanang se. Lai sanang je diajo. Iyo, alhamdulillah, kanda je awak. Ya, beko di balakang awak, ah, lai ado jo lubang awak dicukia, saudara. Jo lubang-lubang cirik dicukia. Tu busuak tabaun die. Ah, hati-hati jo urang munafik ni, Bapak. Ayatul munafiqina salasatin. Tando urang munafiak tu tigo. Bajanji mungkie, mangecek, bohong, pota, dan kalau nyo dipicayo, nyo berkhianat. Hati-hati dengan orang munafik. Tigo doso ko, Bok, kalau kito lah hijrah, kito tinggakan pasiak, kito tinggakan siriak, kito tinggakan munafiak. Barangkek kito kapado Islam yang sempurna, zahir dan batin. Di dunia kito salamaik, di akhirat kito salamaik. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan barakaik tahun baru ini, Allah cegakkan sagalo panyakik awak. Amin. Allah lapangkan razaki awak. Amin. Allah sayo sakatoan awak bakorong bakampuang. Amin ya rabbal alamin. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, ambo sanak kamanakan urang di siko, mintak maaf zahir dan batin. Sabalum mintak maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Barik mulut sanak.